Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Lunabelle. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Lunabelle. Lunabelle ke mosetsana o itumetseng thata. Bona gore rraagwe o mo reketse eng. Ke gempe e Lunabelle a ntseng a e kopa, jaanong o na le yone. Ke eletsa a ka nna a itumetse jaana. Motlha mongwe a ka bona tsela ya go reka dilo tse dintšhwa ka kgale. Seo ke kakanyo e ntle. A boitumelo bo bokana, dumela, o tlhotse jang ngwanake. Ke itumetse thata rre o tlhotse jang? Ga ke bone ke itumetse jaaka wena, fela ke siame ke a leboga. A o rata go itse gore goreng ke itumetse jaana rre Mpolelele. Kwa bofelong re o ntsheketse hempe e neng ke e kopa. Dikgang tse di monate. Jaanong ke tlile go tlhomamisa go reka dilo tse dingwe go nna ke itumetse. Go utlwagala e kete o tlile go dirisa madi a mantsi go nna o itumetse. Fela ga ke ngongorege. Ke akanya gore go itumela ke selo se se botlhofo Lunabelle. O raya jang rre Ke raya gore a ga o batle go tsikinyediwa. Ke a batla go dira gore ke tshege thata. Seo se amana jang le go reka dilo tse dintšhwa? Akanya ka seno ngwanake. Fela e ya go bona gore ditsala tsa gago di dira eng gompieno. Go siame, ke tla akanya ka seo. Ke tla go bona kgantele rre Ke tla go bona kgantele Lunabelle. Go diragala eng fa? Gerald o leka go bontsha nkwe gore a ka nna jang go nna nkwe e itumetseng le gore a se letle dilo go mo sulafatsa. Gerald, se tlile go intumedisa jang? Ke didimale. Ke ntse ke didimetse ka nako yotlhe. Mme se ke akanyang ka sone ke ka fao balebeledi ba serapa sa diphologolo ba senyang madi go nna le balebeledi ba le bantsi le mororo ba itse gore nna ke kgona go itirela dilo. Nkwe Lunabelle, o ntshosetsang. Le dorang fa lona bo babedi gape gore le ntse le tswetse matlho. Lo bona boitumelo lo raya jang? Gerald a re ke bosula thata. O akanya gore go nna fatshe ke tswetse matlho go tla nthusa go bona boitumelo. A seo ke nnete Gerald. Ke kopa o nthute le nna tswetswe. Tlang re nne fatshe re tsweleng matlho. Go siame. O se ke wa nna bosolankwe, se ka dira. Intshwareleng. Wa bona jaanong. Ted jaanong o itirela moletlo. O bone ditlhare tse di kgethegileng tse di nang le mekwalo e e bofeletseng mo matlhakong jaaka matlhare. Di kae? Nka nna jaana le moletlo fa ke sa bone ditlhaka tsa leina la me. Lebelela Ted, lebelela di kae? Ao, Ted wa batho.
ditsala tsa rona di ntse di dimetse sebaka se se leele jaanong di thulametse. Boroko bo bo monate leano la gago le dirile Gerald. Rena re sa tshwanela go robala. Maitshwarelo Gerald, fela e ne le boroko bo monate. Jaanong ke tlile go bona jang boitumelo jwa me. Motlha mongwe Ted a ka re thusa. Ke kakanyo e ntle. A re yeng kwa ga Ted. Ke na le kakanyo. A re opeleng re ntse re tsamaya. Seo se ka re naya boitumelo. Ke dumelana le Gerald. Ke kakanyo e ntle. Jaanong re opela pina efe? Pina nngwe le nngwe e re ka naganang ka yone. Bontle. Nte re tsamayeng. La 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 la. Gotlhe mo Woodlands re tsamaya. Bonang ke nkwe. Re tsamaya, re tsamaya. Gotlhe mo Woodlands re tsamaya. Bonang ke Gerald. Re tsamaya, re tsamaya. Gotlhe mo Woodlands re tsamaya. Bonang ke Lily. Re tsamaya, re tsamaya. Gotlhe mo Woodlands re tsamaya. Ditsala re opele mmogo. 1, 2, 3, 4. Re tsamaya, re tsamaya. Gotlhe mo Woodlands re tsamaya. Nka nna jang le moletlo ga ke sa bone ditlhaka tsa leina la me. Banna. Hello? You ring my bell, I'll be your bell. Come in, be merry, welcome. Old friends and chums, fairies, owls, frogs and gnomes, my buddies, my mates, my pals. Dumela Ted, molato ke eng? Ted o tlhalosetsa ditsala gore o ne a batla go itirela moletlo morago ga go bona ditlhare tse pedi tse dintle. Jaanong ga a bone ditlhaka tsa leina la gagwe mo setlhareng. O se ke wa tshwenyega Ted, re tla go thusa. Ke a leboga, ke tla itumelela seo. Tlhaka ya ntlha ya leina la gago ke eng? Ke tlhaka T e dira modumo. Ke a leboga Gerald, o e bone. Jaanong re setse ka ditlhaka di le pedi. Tlhaka ya bobedi ke eng Ted? Ke tlhaka e dira modumo e. Ke a leboga lena Pearl, go setse tlhaka e le nosi. Ke efeng eo? Ke tlhaka D e dira modumo D. Ankwe a ipatlele o itumela thata. Ke bone. Kgone o e bone nkwe. Ke a leboga, ke le leboga thata, le ntumedisitse thata. Mme ke akanya gore nkwe le ena o itumetse thata. E nnile boitumelo. Jaanong jaaka lo nthusitse jaana, ke rata lo ka nna karolo ya moletlo wa me. Tseo ke dikgang tse di monate.
ke na le kuku e monate e dirilweng ka sekgwete le matute a apole go mongwe le mongwe. seo se utlwela se le monate. Jaanong ke beile kae matute? Ao Ted. Jaanong Lunabelle, go ne go le jang le ditsala tsa gago? Go ne go le monate thata rre ao. A o akantse ka seo ke se buileng? Ke ne ke itumetse thata mo ebileng ke tlhokeleng nako ya go akanya ka seo. Ao, gone. Jaanong ke a bona gore o ne o ka yang ka boitumelo. Ke ne ke kaya eng? Ga ke tlhoke go reka dilo go itumela. Nka thusa ditsala tsa me le go tshameka le tsona. Seo se ntira gore ke itumele. Ke dumela thata fa o nnile le tharabololo ngwanake. Ke tla go bona kgante le rre om. Ke tla go bona mo nakong e tlang, mme o nne o nyenye ka boitumelo ngwanake Lunabelle. Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am